Good News Bout Jesus as according to Mark, chapter 13, from verse 32 to verse 37. Nobody nuh know when Christ Jesus a come back. Nobody nuh know di day or di time when all a dem sitten deh a go happen. Not even di angel dem inna heaven or di Father Bwoy Pickney know. A only Father God one know dat. So watch out and keep guard, cause unu nuh know when di time a come. Dat time deh come in like one man weh a go pon one trip. Him lef him servant dem in charge a him house and gi every one a dem di work weh dem fi do. And him tell di one weh a guard di door fi keep watch. So keep watch den, cause unu nuh know when di boss a come back. Whether inna evening, middle night, when di cock crow, or when daylight. Cause him might come back when unu nah look fi him come, and him come find unu a sleep. Weh mi a seh to unu, mi a seh to everybody, keep watch. A God word dis. Thank God.